bäk nyaai. Ɣɔn puɔth ye bäny looi, ɣɔn yïn cath ke gɔɔc puɔ̈c ke, ee ye kɔc cɔk däŋ. Go jai rɔt bɛ̈n, ku jiɛɛm ye kuöc mɛnhdiɛ̈, akɔɔr bï thou. Go kë lɔ, lek mɛ̈r yök, ke cï tɔ̈c ageenic, bï ku lueel, ke ɣɛn na kec thou, cööt ye meth. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït da Yecu Kërtho, alɛɛc ke gɛmku yïn, Nhialic de Abraɣam, ye Nhialic de Jakop, ku ye Nhialic de Ithak. Yïn man cä köl ku wëër, acäkï caar, acäkï määt ke tök, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Acä wɔ puɔ̈ɔ̈c ë cuɔl kawëc, yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, acuk akɔ̈l tïŋ nyin, ke wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yup në yemɛn, mɛ̈ɛ̈t cïn wɔ mat ë yak alödoi ë Saint Peter, yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Ku wɔ cɔl yïn, yïn diäk mïth thiëëi ku cï nhom, ke cïn ɛn kë lëu ku në luɔi, të cïn ë yïn cie miɛc wɔɔk. Ë luɔi kënë acɔl wɔ yïn Bɛ̈nydït, buk gɔl ë yïn Nhialic adhuɛ̈ŋ, ku buk thöl në yïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ciëëda acï kuɛny bei në lek jötic, luɔi de dutuuc 10, luɔi de dutuuc 10, cök 1 agut cï cök 10, luɔi de dutuuc Cök dït ë 10, cök 1, agut tɛ̈n cï cök 10. Raan tök ë tɔ̈ në Kaisaria, cɔl Korunelio, ye bɛ̈ny de rem thiërnyiɛɛny, rem cɔl rem de Italia. Ye raan piɛth ku riëëu Nhialic ke kɔcke kedhie, ye kɔc ŋɔ̈ŋ gup kony, ku ye dhiac ke läŋ Nhialic. Cök 3. Go nyuɔ̈th ke yïn ke thaar, yïn ye 40, dhoŋuan, I mean, thaar kɔn. Ŋö malaika ke bɔ̈ ënɔŋ en, bï ku jiɛɛm ye Korunelio. Go liec ke riɔ̈ɔ̈c piɔ̈u ku jiɛɛm, ye yeŋö, Bɛ̈nydït? Go yɔ̈ɔ̈k, ye lɔ̈ŋdu, ku miɔ̈cdu, ku miɔ̈cduɔ̈n de kɔc ŋɔ̈ŋ gup, ee lɔ nhial në Nhialic nhom. Dɔc kɔc tuɔɔc Jopa, bïk Thimon man ye cɔl Petero lɔ bɛ̈i. Arɛ̈ɛ̈r kenë Thimon atɛ̈n de biöök tɔ̈ ɣönde në baar lɔ̈ɔ̈m. Ɣɔn ye malaika ë jam, ke yen ye cï jäl, ke cɔl awuutke ke rou, ku lathke töŋ piɛth de kɔc ye luɔ̈ɔ̈i në nyindhie, ku ciëër ke wëlke kedhie, ku toockë Jopa. Ɣɔn miäk, yï ciɛthkë dhölic, ayï dërkë ɣet bï ke Petero lɔ nhial në ɣöt nhom, le lɔ̈ŋ në thaar ber dhiac. Go kuk, go piɔ̈u naŋ bï cam, ana ye kɔc yï ŋootkë ë ke looi miëthde, ke nyuɔ̈th ciëër tueŋ, ciëërde ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kan ë wël de Bɛ̈nydït. Yeku leec, yeku Bɛ̈ny leec. Yeku leec, yeku Bɛ̈ny leec. Cuk ket në ye mɛn thiɔ̈ɔ̈kë, cuk gɔl ë yen, ku cök de thökde. Ka ye luɔi de ye köölë, luɔi cï wɔ bɛ̈n thïn. Në ka yan atääu, alɛɛc ë dhɔ̈l Nhialic, luɔi ca looi. Can yen abun acä guiëër cöök de kë looi në ye köölë. Wala yök ë tɔ̈ në ye din yic, ku në ye Baibol. Rin ë Kërtho Bɛ̈nydïtda. Acan thaar ku kööl, aye nɛŋ kaken në tɛ̈n tɔ̈ wɔ. We cak leec kɔc ke luaŋ ë Saint Peter. So, Baibol yen cï cïr në luɔi de dutuuc. Ee raan cɔl Kornelio, ku ke bɛ̈ny de rem. Yen acï piööc de wɛ̈t ë Nhialic acï kuany cök, kë cɔl luɔi de wëi. Luɔi de wëi acie lɔ thïn, nhiɛɛr bï kë pïïr riɛm, këde yï wëi ëbɛ̈n, bï Nhialic bï kuɔny en, can en ë maŋɔ̈ɔ̈r. Ë diɛɛr wëi ke kɔ̈m, wëi ke dit, wëi ke raan, wëi ke lei. Ku ye kë nuan ëbɛ̈n, ye thiëc ënɔŋ Nhialic, ku luel kuɔny. Acï Nhialic acï bɛ̈n kuɔny en, ku dhuk en, ku lueel, Kornelio, lɔ̈ŋdu acï piŋ, ku miɔ̈cduɔ̈n de kɔc ŋɔ̈ŋ, ke yï lɔ̈ŋ ë kɔc, ku miɔ̈c kɔc. Në ye köölë, ke ke bï nyuɔ̈th yïn lɔ paanda tëde biöök, yïn bï lɔ nyuɔ̈th luɔi ca looi. Yen ke ke cï kuany cök në kɔc ke Saint Peter, në ke runkë, ke ka kuany diɛt ke Nhialic cök, bï ke ke Nhialic piɔɔny. Kueer de kɔ̈ɔ̈r de wëi akoor yic arëët. Na cath arëët kë ban cök, ke ka tɛm kɔ̈u. Ku na loi määth, ka kɛ̈kku aa kueen keek. Kë cï mïth thii cï kuany cök, ke ke dupiööc ke wɛ̈t ë Nhialic, ku cï tim në ye köölë, ke ka jɔl wɔ Nhialic wɔ lɛɛc në këpiɛth cï luɔi wɔ. Acï wɔ yen pial ë guɔ̈p, ku luɔi looi acï kuany cök kenë kɔc ëtök, yen ë ka cie nɛŋ wum de wëi de ye kööl. Kënë ee kë thiekic, acï yic piɔl. Kë thiääk ke wëi, acï kɔc juëc acie bɛ̈n thïn. Lakin kuënh ë jaŋ lueth ë dït arëët, dak kë rem luaŋduɔ̈n wën. Ku na ye wën ye këde wëi, ke yen ka lëu wɔ kuelkuel, ku kurthii ka ka ŋɔ̈ŋ nyïn kë cïn ke nyuc keek. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Thou Nhialic ë kɔckë ayeke kuany cök ku dɛɛi në keek në luɔi loikë. Dupiööc ke luaŋ de Saint Peter, ku abunden, ku kɔc ŋuɛ̈n ë kanitha, Nhialicdun ke kuanykï cök, kën we dhäär, ku Nhialic akën dhäär në week. Abï we luöi ke kaarkë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Në ke Baibol dan de ye köölë, buk lööm në piɔ̈n ayum, ku tiëëtkë nyïn në kuënh ë jaŋ lueth ë kɔc mɔ̈ɔ̈r. Acie Kakuma ëtök, acï piny ëbɛ̈n, acï lööm, awär thiin akolkol, ë ye buɔth kɔc ke Kakuma. Ku na cɔl cath ë ye köölë, na cak yök ke diäk në piny nɔm, ke ka cï juëc. Ë lon cït kënë, ku lon dït ee lon de lueth, kuënh lon ë riääk, yen ka dït, ku kuënh lon ë pïïr athɛɛr yic akoor, rek ala kuɛl kuɛl. So yok nyïn tiit në kueer de wëi, luɔi de kake wëi, duökï röt ë daak në yen. Ku yen bï wɔ ka piɛth guɔ buk ya looi thïn. Na ye kan lueth wën, ë këde cuk miööt wedhie, ku lok thïn. Loiku, ku bï kɔc nïïm thiäŋ ë tɔɔr. Ku awën ye këde wëi, ke wɔ bï lɔ biic, ke wɔ kuc kë cɔl tɔɔr. Lɛ̈ŋku. Cuku leec abiök piɛth. Në luɔi kënë yï Nhialic, ee gät keek të kucku, ku ajuɛɛr kënë looi të kucku. Ku na ca ye miëë wɔɔk cï Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ke kuany ke kërac wei, ku bɛ̈ɛ̈i ke la yom ë jɔŋdït, bïn kɔc ku bïn ke kony, ku bä ke thieei në yen, ke mïth thii cie luɔi kënë gɔl, kënë abunden Nhialic, bä ke yen jɔŋdït. Në luɔi kënë, në ye ciec luɔi de rɛɛc, bï aa këdu yen ë looi në thaa thok ëbɛ̈n, ku nyiɛɛi ku kakë gup kɔ̈u, ye wɔ ke tiëp yï, ye wɔ ke tiëp cä nɔɔr, ku ye wɔ guɔ̈p yï, yï Nhialic. Kony wɔɔk ë pïïr piny paannhial, ku yïn buk leec, kan ë cuk thiëc rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kɛn cɔl Gabriel Mol Gäräŋ Deŋ, ka rin kï ka. Ëmɛn thiɔ̈k, ke raan bä cɔɔl, ee raan be jɔ lueel, ke cï wok kuɔ̈n nïm në ye köölë, introduction. Raan Tabitha Akeer Deŋ, yen ke bä cɔɔl, bï wo lɛ̈k ke cï wo jɔ mat wo nïm, wo kɔc wään cï ke cɔɔl ë luëk yiic kanitha ë wääc ke bɛ̈n, cï kek cɔɔl wɛɛk ëtënë, bä bï piŋ, ke kën ke cöl kɔc ke luaaŋ de Saint Peter wek, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Tabitha, welcome. Rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Wo cï Nhialic paannhial acuk leec wedhie, tän cï wo cɔk pääc apiɛth agut cï köölë. So, kë bä kɔn looi awel, we cuk ke lor ëbën wek kɔc cï guiir, go ya kun ke luui kedhie, ka ku mac ënë, ku jɔl a kurthi në wäda, acuk muɔ̈ɔ̈th, ku we cuk ke lor në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Rɛ̈ɛ̈r kë ke we lääu, luaŋ tɔ̈ we thïn në Saint Peter Parish, yen tɔ̈ we thïn Zone 4. Kë cï wɔ man nïm në ye köölë, aa kɔc ke thom de luaŋ de Saint Peter, Zone 4 Parish. Aa kek ke mɛt wɔ nïïm në kë ye cɔl launching de uniform, në de cassette. Cassette bä ke woi baden. Ajuɛɛrden ë gɔl Yecu, bï nɛŋ thom luaak tënë. So, agɔc në 2011 agut cï 2013, pen ë 10, date 13. Ee yen ë nɛŋ en thom luaak tënë në Saint Peter Parish. Raan ë tɔ̈ në ye dhaman kënë ke ye abun de luaak, aye Simon Majak Rawan de Minyaŋ, ee yen ë tɔ̈ në ye thaarë. Raan ë ye bɛ̈ny de dupiööc luaŋ de Saint Peter në ye dhaman ɣɔn kënë, aye Abraham Biöör Mabiöör, ee yen ë tɔ̈ në ye thaar ye dhamandan ɣɔn gɔl thom de Saint Peter, agut cï mɛ̈tdɛn. So, yen ee kënë mɛt wɔ nïm në ye köölë, ke buk piŋ, ku buk röt tɔ lääu wodhie, ku ya thom ke luui kedhie ku jɔl aa wok. So, buk tɔ̈ ke we lääu. 8, 19, agut cï 20. So, yen bï we Bible cuk kuany në ye köölë, bï we ken yök, ku acïn bï wɛ̈ɛ̈t baden, ku acïn cï wɛ̈ɛ̈t wën. So, aye lueel, lakë ku yak raan ëbën cɔl kɔc piööc keek, ku yak kɔc baptith në rin cië. Thom de Saint Peter, ee ya akutnhom cï mat tɔ̈ luaak, anɔŋ yic dupiööc, ku dom jöt, ku youth, aa kek kɔc cï ke mat nïïm ke ke ye thom. So, dhaman ɣɔn gɔɔc yen thom në 20, 2013 ɣɔn jɛn ke gɔl, kɔc ke tɔ̈ ke dupiööc yen ëtɛ̈ɛ̈n, aya Abraham Deŋ Yoro, Osana Ler Madiŋ, Abraham Col Kuir, Mark Col Awan, ku jɔl a Moses Ayun Maciëk. Bäny ke ŋaar keek ye thaarë, ee Gai Mac, Daruka Adhil Goc, Tabitha Akir Deŋ, ake bäny ke tɔ̈ ye dhaman kënë. Në ye thaarë, bäny tök, Eduna Atem, Elizabeth Malaŋ Ajïth, Tabitha Akir Deŋ. So, thom de Saint Peter, ka cï kek looi luaak kënë, ɣɔn göl ke jɔk de londen, ake göl në keyboard, yen göl ke. So, keyboard kan kë tïŋ, ku jɔl a ka cath kën yen ëbën, ajuɛɛr cï kë looi, ku kony luak keek, because acïn kë ye mïth looi ke kɔc dït liu thïn. So, thom ke luaŋ Saint Peter, mïn gɔl ke yen ɣɔn, akutnhom agɔl në kɔc ke 54, ake ke kɔc tueŋ ke ke tɔ̈, ku jɔkï ben dhil tic man jiɛɛm wok, acï lɔ 154 ɣɔn. So, keek yadäŋ, ai dït në ruɔ̈n yic na rou, ke thom de Saint Peter, dhuk thukul yic, ku jɔl a bɛ̈n thukul yic, ku ya holiday, yen aye ke diöör. So, mïn gɔl yen, ka nɛŋ kë cï 11 years, run ke 11, kek acï kek looi agut cï ëköölë. Në 2017, ke kɔc ke thom ake cï nɛŋ rëër thoŋ Jiëëŋ, rëër acïk looi, acï kɔc man nïm cït kënë. So, në ëköölë, ke kë jɔk looi, ee launching de cassette, cassette tueŋden, mïn göl ke agut cï mandɛn, yen ee cassette tueŋ bï kë jɔ bɛ̈i bï, ku keek aŋot ke la tueŋ, kën kɔ̈k bï kek looi. So, diɛɛr cï kek diɛɛr, mïn ɣɔn göl ke, apart from diɛɛr tɔ̈ mandɛn cassette yic, ai kë cï diɛɛr ke 132, ke diɛɛr cï thom ke diɛɛr, de diɛɛr ye ke diɛɛr, because acie diɛɛr ruɔ̈n yic na jiëk, ai diɛɛr ruɔ̈n yic na rou. So, thom ni adɛ̈, so, uniform tɔ̈ kën keek, ye kek ke ka ke looi bën, ai kë cï uniform ke 6, colours ken, anëŋ black ke suit, ku anëŋ maroon ken white, ku anëŋ gamiden yellow, ku jɔl a tie blue, purple, ku jɔl a maroon, blue light. Ai ke uniform tɔ̈ kën keek. So, ka wɔ cï bï ɣet tueŋ arëtic, because anëŋ ka ke buk kek looi, we cuk kek luɔɔr, rɛ̈ɛ̈rkï ke we lääu, ku kënë loikë, wäänë abï ŋot ke nyuth wok ëtënë man, abï luɔi play. Ka bï jɔ ben next, bïk jɔ ben nyuɔɔth në ke buk, but abï kɔn luɔi play, buk woi wedhie, wo kɔc tɔ̈ tënë. Raan yen looi kënë, or raan yen jam tënë, an cɔl Tabitha Kiden, an raan Saint Peter, an raan thom, so we ca kek leec. Thank you. ciëën. Wɔ Kërthanoi, lecku wok baanda, në kë cïn wɔ yiɛ̈n nɔm lääu në riɛm de Wënde, ke ye nyuɔɔth ke nhiëër, nhiëër ë ruɔɔk në piny nɔm ageer. Alɛc nɔŋ yïn, Wä Nhialic de pïïr, yïn man cï wɔ wäär, ku man pïïr abɛ̈n ë kööl ciëën. Yökë Nhialic në kë cï rɔt wään në Yecu, Bänydït ë wɔ luɔ̈k në luɔi de rɛɛc yic, yïn wɔ pïïr ku luɔi la tik, ku ya cieŋ akɛ̈ɛ̈r. Alɛc nɔŋ yïn, Wä Nhialic de pïïr, yïn man cï wɔ wäär, ku man pïïr abɛ̈n ë kööl ciëën. Piɔ̈nyku Nhialic, wunku Nhialic wä, jɔŋ la jik në luɔi cï looi, cïn ka cï piɔ̈nde nyuɔɔn në nhiɛɛr cïn wä wäär, yen Nhialic dït la jik, la jik, la jik de pïïr. Alɛc nɔŋ yïn, Wä Nhialic de pïïr, yïn man cï wɔ wäär, ku man pïïr abɛ̈n ë kööl ciëën. piny nɔm, bäk piɛth piɔ̈u dït, yïn aliu në mɛ̈th piny kedhie, mɛ̈th ke raan. Aduc yïn aduc wɔ, ee yïn ye bï wɔ ya caŋ piny nɔm të cööt, ku cuɔl ye kɔ̈th, ku cuɔl yic Bɛ̈nyda, du wëët de juɔc. Tëthiëëth, tëthiëëth, ba wä mɛnh de raan. Ye nyuuth ku gam acïn bä muk dɛ̈ndë, ku acïn dɛ yuk kɔn ë piny nɔm. Bäk piɛth piɔ̈u dït, yïn aliu në mɛ̈th piny kedhie, mɛ̈th ke raan. Yïn raan ye piɔ̈u la tuk, ku dhuɔ̈k ë ciɛɛn. Ku raan nɛŋ ë cak, acïn rɛ̈ŋ de ŋoot ke lɔ kɔn. Bï jak ke piny nɔm yiic, aye ka ka dhuɔ̈k ku thou athɛɛr ë kööl ciɛɛn. Bär gam Bɛ̈nydït Kërtho, du luɛŋ de raan ëbɛ̈n. Tëthiëëth, tëthiëëth, bär wä mɛnh de raan. Ye nyuuth ku gam acïn bä muk dɛ̈ndë, ku acïn dɛ yuk kɔn ë piny nɔm. Bäk piɛth piɔ̈u dït, yïn aliu në mɛ̈th piny kedhie, mɛ̈th ke raan. Wek kɔc Saint Peter, wek acuk dhuɔ̈k alɛc apɛi. Wok acï daai, wok acï piŋ, ku ka cäk ke lueel ëbɛ̈n, ku ka cuk ke tïŋ, wok acuk ke dhuɔ̈k alɛc kë cï wek, wok acï ke pɔ̈ɔ̈c, ë të kɔc luui thïn, ku të kɔc cieŋ thïn, ku të kɔc la piny thïn, kë cuk nyaai tënë akäl, aa wëlkuɔn, ku jɔl a ka cäk ke lueel acuk ke nyaai, ku abuk ke Saint James. Yɛn majamdï looi koor, Abuna Marko Aker, Malek yen aliu tɛ̈n, acï lɔ Nairobi ke kɔc wɛ̈ɛ̈r cï lɔ lɔ̈ŋ. Wok ajuɛɛrda acuk tɔ̈ɔ̈u, ku na cuk dhuk Saint James, wok abï lɔ nyuc, ku na nɔŋ kë lɔ bɛ̈n ke wo ye gift da, abï wämäth Panyaŋ, ku jɔl a David Garaŋ, abï piŋ ku bïk bɛ̈n cɔl wek tɛ̈ɛ̈n. Yɛn jamdï abï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, ku wo wabï lɔ juiir, wabï lɔ dhuk, wa cuk ke dhuk alɛc rin ke wun ku wa ku jɔŋdït aye. Ke dhorou ku Saint Peter liu thïn, ke yen akɔɔr youth, raan töŋ de youth bï jam, ku cïn raan lueel Saint Peter, ku cuk yen 2 minutes, cïn bɛ̈n. Ku cuk yen yïn ke thiäk. Yen abor media, jɔl a kɔc guëër, wek ca ke muɔ̈th rin ke wun kɔc jɔŋ bï la jɔŋ. Yen, ke tueŋ, an cï Nhialic leec, ke tɔ̈ kenë wɔɔk, cï wɔ gël, cï wɔ cɔk mɛɛr wɔ nïïm në ëköölë. Rin ciɛ, an ee cɔl Jacob Col Ayur Athiɛth, nɔŋ ë raan kuc ɛn. Kë ban jam de gɔl, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku wek lɛc keek, ke wek kɔc ke Saint Peter, na juɛɛr piɛth ca looi, na ku lok thou, ku cäk wok cɔɔl, buk ee kënë, buk witness wodhie wok kɔc bɛ̈n, ee kënë alë ban we leec, ku alë ban Nhialic leec. Ee kënë athiekic arëët, të nɔŋ Kërtho, cï Nhialic gam, yen athiekic, yen apiɛlic të nɔŋ kɔc tɔ̈ biic. Anɔŋ ka juëc looi ke biic, ku ka looi keek, akën kɔc kɔ̈k ca bɔ̈. Because ka ken ka ayï ke yök keek, kek anɔŋ kë bï ke kuɔny keek. Lakin kërë kanitha, ayï ke ŋën acïn kë kuny ke. Bï raan bï rëër, ayï ke yök kënë ee kërëric. Ee kënë acan we leec arëët, ku ca wɔ cɔk mɛɛr wɔ nïïm, ku wɔ nïïm bɛ ciëër ëtök. Yen akun ë thom, alɛɛc yadä. You know, ke cɔl bï kɔc ke nïïm määt, ku tɛ̈ɛ̈u diɛɛr, ku kër kɔc. Ku bï video bï, ke ka kaai kɔc kony, ku aa Kërthanoi tɔ̈ bï ayï ke kony. Yen ë diëër kek tënë, diëërden ë piɛth. Ku na ŋic raan dɛ̈, kën kan bɛ̈n luɛɛl, ke ka wën rɔt. Yen ë kɔc määt, ku ke kɔc wël. Akutnhom thoom, yen athiek cï kanitha yic. Ku ka akutnhom töŋ, la ku nïïm ke kiɛɛr arëët. Na ca we cin mar ke wei kɔ̈k ë luaŋë, ku cäk akutnhom thoom, cäk bɛ̈ɛ̈i nhial, ke luɔi de Nhialic kënë, aye Nhialic yen kɔc thiëëk. Taban, bɛ̈nyde ca yɔ̈ɔ̈k ku lueel lɔɔr ëtënë, yen ke cɔɔr bɔ̈. Michael Majök Mɛɛn, yen akën bɛ̈n, anɔŋ ka looi keek, wa yɔ̈ɔ̈k ku lueel lɔɔr ë col, ba nyin awal ëmëde. Yen ke cɔɔr bɔ̈. Amane we cak leec, ku Nhialic abï a tök në week. An ë cɔl Col Ayɔl Athɛɛr. Ɛn bï a wun lɔ tueŋ, rinkï, an cɔl Rebecca Ayom Deŋ. An gam Yecu Kërtho, we dun lëŋ bï. We cak leec thïn, we dhol koom, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ajuɛɛr acï cöŋ mɛi, acïn kɔc ye bɛ looi. Tɛ̈n tɛ̈ wook në ruɔɔr yiic ëbën, ke ɣɔn tɛ̈ baai, kɔc aake rëër baai piɔ̈u rou, ee kën aye kɔc ka liep ka bä mään nïïm ëbën, ku ke kɔc bɛ ca tïŋ röt, ke kɔc dït dït, ku nhiaar kɔc röt, ku mɛn kɔc aa thou, ka looi keek ëmëdɛn aa juëc, ku kakë ka cï lii Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akɔɔr bä kënë, bä ke mɔ̈u tueŋ, wek kɔc ke thoom ëbën, ku kɔc wulak thuɔn poou, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëköölë, ëköölë miɛt ë piɔ̈u, ku man ye man dak ë lita ke thaande ye ŋa ruc thïn, ke ye këde miäk duur, bï bɛ̈n miäk duur, ye ŋa liir kɔc ke liu kɛ̈ɛ̈t, ku ye ŋa liir kɔc röt giɛɛr, rin ke Bɛ̈nydït. Ku kënë cï ŋö kuc wook, kɔɔr bä ke muɔ̈ɔ̈th thïn, rin ke Bɛ̈nydït. An kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai koom ke luaŋ de Saint James. Ai. Aye diɛt ke na jam. Ele, alela yom ni kabila alela. Alela yom bita Fara. Yecu Kërtho, ke piööc ɛn, ai, ku ka tuɔɔc ke piɔ̈ɔ̈c thɛɛr. Ai, ke tueŋ ke jiɛm diɛt ke dhil. Ai, diɛt aa wo diɛt tɛ̈n, ë cie ciɛɛn ë cie wo diɛt tɛ̈n. Ba lek ke ku piɔ̈ɔ̈c, acɔn acïn ke bï nyaai thïn raan dɔ̈ɔ̈r tɛ̈n, ke le raan dɛ̈t le bï raan dɔ̈ɔ̈r thïn nyaai thïn. Aye, diɛt wo diɛt, yen ke kɔc kɔ̈k ke la tuut biic, ala ke la dhil la bɛ̈n cieŋ Nhialic yic. Aye kueer buk ŋic aa looi ye diɛɛr. Ke diɛɛr yic, an ke jɔŋ kɔŋ malɔ, Yecu na gam ë jɔŋ yic. Kɔŋ abäk apiɛth diɛɛr. Thank you. Go back, go back. Go back. Yo, yo, yo. Yo, ya. Ya kwanza. Cï kɔc thok cï looi köölë. Ënë man ë wël lɔ cïn de, ke lɔ dia community, ke lɔ cïn de, ke thiëëc. Ku ke community atɔ̈ ke kɔ̈k, but kënë yen këde nɔm thiëëc. Kënë nyɔɔth kɔc thok, anyɔɔth këdan an yen kanitha. Kanitha, athök kën baai, ma athök kën community. Video de cï looi, ayï kɔɔr bï tɔ̈. Cï tɛ̈n alɛ̈th kun adɛɛk lueel community, ama cï nhiar kun adɛɛk lueel community. Ee reason nyuth kek ke week, ku bɛ̈n tɔ̈ ku tɔ̈ kanitha, cï këde ba lueel luɔi bï piɔ̈u miɛt, ma bï tuk. Aye looi adɛ̈ ke cï kanitha. Kë cï këdiën aba wek America, ka nyuth kë kënë. Ee nyuɔ̈th ka nyuth wɔ wek, ama nyuth kɔc thok wek. Ka wek tɔ̈ kanitha. Kɔc bï a use, ana jam jɔl tɔ̈. Kë jam jɔl kën. Ai, wek wun Yecu Kërtho, ni aruɔɔk, yen jɔl ya raan bɛ̈n piny. Yen ë jɛn dum wɔɔk. Kë tïŋ ade tɔ̈ kanitha acie community ke tɔ̈ thïn. Ku thamani da. Rin ke James Komana tïŋ man tïŋ. Amen. tɔ̈u cïn tɔ̈u kenë wok tem cï daai. Anyë kɔc ke Nhialic dït, ŋɛ̈ɛ̈r kanɔm keek, yen a pastor in charge, ku ɣɛ̈c deacon, ku kɔc kedhie, abun, le leaders, ku bɛ̈ɛ̈i, ku Krïthanoi. Kɔc ke Nhialic cï bɛ̈n luaŋ de guiir, we yak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen wek kɔc kuɔ kän ee kë piɛth arëët, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ɣɛn an ë bɔ̈, an tɔ̈u Nakuru, ku an ë raan de Kakuma, an ë lɔ̈ŋ kuak tïŋ të jäl bɛ̈n. Na cak piɛth ë kuc yök ke loi, këde dhun puɔɔr, ke ɣɛn an mit piɔ̈u, ku la piɔ̈u yum, lon piɛth cï ye looi në ɣacuk. Mɛn wek kɔc ke thou, ayoku lueel wek cuk ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka ke luɔi kek acie ka ke bɛ̈ɛ̈ikun, aa ka ke Nhialicda ke ka ke tɔ̈u keek. Ku raan tɔ̈u këde Nhialic acï cïï raan tɔ̈u këde piny nɔm. Ke diɛɛrkë abï tɔ̈u ku tën cï kuöndɛ. Cɔkdan de ye köölë, ee Yecu Kërtho, ë ka cï diɛɛrke tääu në kɔc thou, ku kek aa wɛɛr wok keek. Aman tɔ̈u wok ke, wo tɔ̈u në nhial ë piɔ̈u yic, ke wo lec Nhialic Yakoba. Yen kɔc kedhie, kɔc cï guiir, ku kɔc cï luɔi piɛth ë looi, ku jɔl aa group cï diɛɛr kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cɔl Sara Col Köl Abun ke ka rin cä. An Yecu Kërtho ke an ram ke bï luɛ̈ŋdiɛ̈. Na ca bɛ̈n ku räp piny wën ë week, ke an cï Bɛ̈nydït aca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny thom, Saint Andrew. Okay, Abraham Gacuɔɔr, yen ka bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cï Nhialic paan nhial buk bɛ leec ëkööl kë cï ŋuɛ̈t ë thaar cï dï thaar. I think ya yök acïn raan ŋic yen wei mum dhaman cït kënë deet. So, ya yök yen acïn kë gɛɛk ba lueel, or acïn ka juëc ba ke lueel. So, ca raan cï piɔ̈u miɛt acïn kë gɛɛk ye lueel. So, kë lë ba kɔn looi akɔɔr cï nɔn kɔc cï ke cath kiɛn, ca raan ke bɛ̈ny thom Saint Andrew. Min ka jɛ thom bɛ̈ny thom. So, aye lueel koor ku mit. So, wan koor ku wan mac thom Saint Andrew wadït arëët apiɛth. So, nɔn kɔc cï ke cath kiɛn, kek aba ke ca jɔt röt, bï we muɔ̈ɔ̈th ke cin. Kek aa cath yen, në ke bɛ̈ny thom. So, acïn këdït ba lueel, acan yen wël acï ke thöl wën thɛɛr, wo cï wël juëc acuk ke lueel. So, kë ye cɔl thom, so, ee cieŋ, or kë ye cɔl maath, can thom ee maath yen ye tääu në kɛm, kë ye cɔl maath wär ruai. So, kënë aca bɛ̈n tïŋ. So, kë ye cɔl thom ëyadɛ̈, so, yen ë kɔc maat. So, cï wo maat wo ke kɔn jäl ë kɔc kuak kɔ̈th. So, cï dac tɔ̈u keek, thin, cï ɣɔn buɔl ë thoŋduɔ̈n. So, ku cï mɛn, ku ŋoot wo kääc wek kɔ̈th. So, kënë, döŋ bï lueel cuk jäl, ku ŋoot wo kääc. So, dï pinyda, so, yen cï bɛ ciɛɛr röör amääth. So, na ka kek looi kek ku kuc baai. So, kë cït yen cï lueel ëbɛ̈n ŋäc. En James. Number 2 kënë, Saint Luke, Pastor in charge. Number 4 kënë, Saint Mark. Saint Mark. Number 5. Number 5, Saint Andrew. Saint Charles. Akɔ̈l ade nɔm cï lɔ thïn. Malak acï bɛ̈n. Number 7, Essen Philip, Pastor in charge. Number 8, Essen Matthew, Pastor in charge, Saint Matthew. So number 9, tënë, luaŋ de youth mama. Youth mama. So, abundɛn. So, kɔc kɔ̈k bɛ̈n tënë, ee bɛ̈ny adupiööc, Kakuma area. Then what, you know? Ee bɛ̈ny adupiööc Saint Peter. Raan dɛ̈ lɔ ye tök tënë, ee dupiööc de thoom, thoom ke Saint Peter. Raan dɛ̈ lɔ tënë, ee council in charge, lɔŋ röör, lɔŋ wärkɔ. Council in charge. Raan dɛ̈ lɔ ye tök tënë, ee lay reader, baŋ bäkua, lay reader in charge. Raan dɛ̈ bï bɛ̈n tënë, ee raan ë cɔl John Paul Deng. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Gift de raan ë cï lueel në naan ë cɔl John. Ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë wook ë cam wën. Acïn dhaman ye winy thok, ke cï tɔ̈ kenë wook. Na cï deŋ tuɛny, ke ka tɔ̈ kenë wook. Ee lɔ̈ŋ kenë wook. Ye wakɔ̈u, ë ka bɔ̈, ku lɛ̈ŋ kenë wook, ku ë raan yɔ̈k. So, kënë, yen ka cï wok lueel wään, athiɛɛi de Nhialic acie bɛ̈n de pei, ë bɛ̈n raan. Ku ë raan. Ee raan yen ke ya Nhialic aya. Kënë yen ka cï wok raan cï Jɔn Deŋ Kuc, yen ka cï wok Nhialic ëköölë, buku yɛn en këdan, na cie kuur, aka bï Nhialic ja bɛ lɔ dhiëëdic në kakë. Ku ka yuk ŋɔ̈ɔ̈th adhiɛc ke bï Nhialic bɛ lɔ dhiëëdic në tɔc tɔ̈ en kënë wook, ku ka bï tɔ̈ kënë wook ë cä thɛɛr. Na thiɔ̈k, aka bï bɛ̈n, na nɔŋ raan thiɔ̈k kënë yen, aka bï bɛ̈n aya, ku bï këden bɛ̈n cï. Ë raan ë cɔl Abraham Biöör Arɔk, abuna Abraham Biöör Arɔk. Raan den bɔ̈ në yetök, raan ë cɔl David Deŋ Duɔ̈k. Abuna David Deŋ Duɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ëtënë, ë pastor in charge, David Garaŋ Ajak. Raan akën ëtënë, wok kɔɔr raan ë cɔl James Deŋ Macar bɛ̈n. Bɛ̈ny na ye kanitha, ke wo ë du piööc tëde wook, wo kɔc ke thööm. So, wo mit piɔ̈ɔ̈th në ŋɛn arëtic, wek kɔckuɔ, anëŋ raan yen ë kënë looi. Wo ke wo kɔc ke thööm, wo piɔ̈ɔ̈th apath në wɛ̈t de Nhialic yic. Because anëŋ dhaman cï wa tɔ̈ wo bï käkua looi, ke ka riääk yic. But ee yen aye wɔ rit piɔ̈ɔ̈th. Cam bï kë looi bï kë looi. Këdäŋ awel anëŋ kë yen këdäŋ gɔl cuk. Ɣɔn kɔɔr bï wo londan shooting buk looi. Anëŋ raan, yani kɔc atɔ̈ kanitha yic, but anëŋ raan këdäŋ ye kɔn lɛ̈k këdäŋ ku bï jɔ kuany cuk, ku bï jɔ kuɔny cin. So raan cï jam kën yen ë dhaman ɣɔn, ke bï wo luöi këdan, ku buk jɔ kuɔny can wo ŋic röt wo tɔ̈ kak mat ënë. So acï bɛ̈n jäl. Ë piny nɔm akën bï bɛ tɔ̈ kën wook. But ɣɔn, acï wɔ bɛ̈n ye wok kɔc röt thööm, ku le wek mïth duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th apath, lak tueŋ lon Nhialic acie baar. So, wɔ cï bɛ lui kën yen ëtök agut cï dhaman kënë. Na ye wä lastly, ke wëu ke lui wɔ keek ëbën, aka tɔ̈ account de. Ku SIM card de, alieu cu telephone raan de ɣɔn thɛɛr, SIM card këdäŋ, ID raan de, ke kën Kenya këden ye ɣɔc ke ready made. Go telephone de, go kual kënë ŋë wëu ëbën. Kë cï 150, go määr kënë SIM card. Na ɣɔn, ka cï ben lɔ̈ŋ wakɔ̈u. Ku yuu wok ëbën, gokï lueel, na ŋa guiir ye kɔc, ka cï lɔ ke nïm, adë ka lueel nïn këdäŋ jal luɔi wok. But ke wok kɔc ke thööm, ayuk lueel Nhialic abï cath kën yïn. Na le town, ë ka cï rɔt bɛ la piŋ kën ke nyïn, ku acï rɔt looi bï SIM card liep cök, ID raan kuc, acie cök lieu tän. But ë lon Nhialic cï rɔt bɛ looi. So, goku ŋic yen Gambia ril, because aye lueel na yak mat wek diäk karou, ku läŋ ke Nhialic, ke këdun ë piath. So, lon cï wo bɛ luɔi trust, acïn SIM card acï bï lui ku wac bɛ̈n bï, en ak lui wo ke köölë. So, acä go tïŋ wek kɔc kuɔ, kɔc bäk lɔ̈ŋ wo, wo kɔc ke thööm. Wun kɔɔr bï wo lui go kën go ŋö tɛ̈n. So, ku kën aye Nhialic awo kony. Ku la lɔ shooting kënë, drone acï bï la dɔm police, because acie kë luɔi allowed kemic. Ku drone kën acïn wërëk acï döŋ rot, ba Nhialic cï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c kën wo, cï wo bɛ̈n kum kɔ̈th. Ku shooting acï bɛ̈n looi kën kï wun cak wo ye köölë. So, wo mit piɔ̈ɔ̈th në ŋɛn, ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, acie kë buk yiën en këdït. But apiɛth arëët cam bäk lɔ̈ŋ yen, bï kë piɛth wär kënë bï yök. wek kɔc ke thom, gift de alë bäk bɛ wek mïth ke wek, bäk jɔ gam wek diäk. So kënë yen kë dït ka. Rachel Malɔŋ, 2 minutes. Dï kääc aa ke wän diɛɛr, an, diɛɛr thaa. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ai, abun aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në Nhialic Wun ku Nhialic Wä ku Nhialic Jɔŋdït. Aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ai, we ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Acä bɛ tɛ̈ɛ̈k ke jɔ cän ë thaa jɔr ke jɔ bɛ wau ku woi Kërthanoi. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ala piɔ̈u yum. An, liu, wärë ka lil aluɛɛk wään ke liu. Ana ya cï tɔ̈u ë 45, athiɛɛn an, en pii. Ë dï kën bɛ̈n të tɔ̈u an, tï. Ke raan wun tɔ̈u tënë ka ca bɛ̈n guɔ piny ku bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, cï akun ë thiëc Nhialic aa jɔc an, Nairobi. Wek kɔc ke dhun puɔ̈u. An, raandun, athiɛɛn an, en pii. Ayï däär ɛn acä lɛɛr ëtëtï. Ku yan raan luaak tënë, ka juëc luaak tënë, ayak ŋic, athiɛɛn an, en pii. Ɣɛn an, piɔ̈u ayum, looi cäk looi, Nhialic kenë week, akun nɔm de thoŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Saint Peter, ku Saint James, ee kë paan tök, rin ke Bɛ̈nydït. Ee kë paan tök, ku acï kë piɛth looi wën bï ke ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Acän week leec, ku nɔm de thoŋ aca leec aya kënë. Wok ee kɔckë, Mathira ka ye raan kiër, ye run dɛn ke cïn ka juak run tök. Rin ke Bɛ̈nydït. Ka bï piŋ ka bä ke tuɔny wär abï la piŋ cin. Wun cï ye ke riääk, ë kënë ka lui ë makana. Ku raan acï lui makana, raan ë lui ë Nhialic, rin ke Bɛ̈nydït. Jam de raan ë ke ë rin tɔ̈u yï guɔ̈u, yïn ë jam arɔp aa, arɔp na la thok thok. Të la liith thok yiic, ke yen ayïn këdäŋ jɔ cï. Athiɛɛn an, en pii. Yen wek cak lec ye lon, Nhialic kenë week, ku man piɛth cïn kënë në bï ya tɔ̈. Na cï Nhialic wek nɔm, bï tɔ̈u ye kun cït köölë, ke tɛ̈dë bï tɔ̈u agut cï la tueŋ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Duku bɛ diäär wun Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï Nhialic de paan nhial aya leec, të cïn tɔ̈ kenë ɛn ku cï tɔ̈ kenë yïn. Ke wɔ acï bï gääu, ke Baibolda abuk yök buŋ de diɛt. Buŋ de diɛt, dït cök dït 115. Cök thiin 4 agut en cök 6, abuk kɔn kueen. Buŋ de diɛt, buŋ de diɛt, dït 115. Cök 4 agut en cök 6. Ee jam ëlä, yak piɔ̈ɔ̈ny në röt de tuŋ, yak piɔ̈ɔ̈ny në thom, yak piɔ̈ɔ̈ny në bul ku diɛɛr, yak piɔ̈ɔ̈ny në thom de yuiit ku looc, yak piɔ̈ɔ̈ny në thom kuk, yak piɔ̈ɔ̈ny në thom yiic bɛ̈n arëët, në këriëëc ëbɛ̈n ye wëi, në ye Yakoba piɔ̈ɔ̈ny, yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny. An cä abun de luak, David Garaŋ Ajak, ku abun kedhia, kɔc dït, kɔc dït ke kanitha, biäk de röör, ku diäär, ku youth aye rou, ku Sunday, we cak yiɛ̈n ku duaal në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ale bä lueel ë thoŋde, ku luɛɛl an, cï Saint Matthew, Saint Philip, Saint Stephen, Saint Andrew Parish, ku Saint Andrew Sub Parish, ku Saint Mark, Saint Peter, Saint James, Saint Luke, Saint Thomas, Saint Joseph, Saint John, acä ke yiɛ̈n ku duaal në rin ke Nhialic. Yen an ee cɔɔl Peter Kuur, an tɔ̈ an ya luaŋ de Nhialic gam. An ya luaŋ de Nhialic, an cie bɛ̈ny. Yen ke tëdiɛ̈ ka. Ku an cie bɛ̈n luui luaŋ de Saint Mark. Ke Saint kedhia aa ka ke Nhialic. Wɔ kɔc guiir ë lon de Nhialic, ka cɔk wɔ jɔ guiir. Yen kë cuk piŋ ë buŋ de diɛt, ayuk cɔɔl buŋ de diɛt. Kë yen ë cɔɔl buŋ de diɛt, kɔc juëc ka gɛt ë buŋ yic. Kɔc cï gɛ̈r ke dhetem ke nyic ke rin, ku jiël ya David man ë cɔɔl keek ke raan de dhorou, ku jiël ya kɔc kuc ke rin thïn. Can anyicku Asap, wɛ̈t ke Kora anɔŋ diɛɛr ke 11 thïn, Ethan anɔŋ din tök, Iman anɔŋ din tök, Solomon anɔŋ diɛɛr ke rou, Moses anɔŋ din tök, man ë din 90, ku David anɔŋ diɛɛr ke 75. Ku diɛɛr ke 47 akuc ke wur keek. Keek aa jäl abën ke jiël ë, ku thiërdhïc, ku ayeke jäl cɔɔl raan cɔl David, cän David ke raan ë ka ke duɔɔr ë kanitha yic. Ayeke cɔɔl buŋ de David. Na ye buŋ de David kënë, ke David ee raan ë cï rɔt kään Nhialic arëët, ee ka ke Nhialic looi në piɔ̈n miɛt, ee ka ke Nhialic looi të cïn luɔiden de ye määr thïn. Na ɣɔn, anɔŋ të duur ë lɛ̈k atiɛɛl, anɔŋ duur yak yuëëk, go Nhialic ɣɔn ye luɔ̈i, go dhiak ë cɔɔl, go aluel yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny në thom, thom kuk, thom kuk, thom kuk arëët. Can aluel piac ke thom abac, ka cï ben bɛ̈n ɛn piŋ thom aa, anɔŋ thom kɔ̈k cie kök, ku anɔŋ thom kök. Ke ye kɔɔr bï lueel, abï wɛ̈t Nhialic bï lueel arëët. Yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny yï looi, bä looi, anyicku. Ku ye lueel këriëëc ëbɛ̈n ye wëi, në ye Yakoba piɔ̈ɔ̈ny. Ku ye lueel yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny. Na tɔ̈ kun ye thaŋ ë wai kɔc cï guiir, ke yuk kɔc Yecu Kërtho gam, ku yuk röt nyuc wɔ wɛ̈i, ka piɛth arëët, buk Nhialic de paannhial buk ya piɔ̈ɔ̈ny. Ee kënë ë cï kɔn looi ɣɔn ë 2017, cï man ë cïn we ye lueel. Ku thomkuɔn aake gam ke 2011, ben la 2013. Ɣɔn cïn e looi wɔ cï kɔn bɛ̈n ë tënë. Ka nɔŋ Gabriel, ke cie ka nɔŋ ë dhamana, yen ke kɔn Baibul looi. Anyiɛc ë bɛ̈n wɔ ke bɛ̈n. Në ye köölë ka cï Nhialic bɛ juiir, buk dhiac wɔ ben bä mat ɣɔn week në ye thaŋë. So, ma ya ku nɔm wën tɔ̈ në kanitha yic ë Saint Peter, ma yï wën nyic Saint Peter, yen ke guɔ̈p, ku kën ke jɔt tɔ̈ thïn yï thoom, yï ya ku nɔm de lɔɔr, ya ku nɔm de, ka ke bɛ̈n, aka yï ke Nhialic piɔ̈ɔ̈c. Kë piɛth ca looi wek kɔc ke Saint Peter, ë piääk de thoom, ë töŋ ka thiëëk, ba thomkuɔn, ba ke tɔ̈, ba diɛt Nhialic ba ke ket, ka ba cï tim duɔ̈n looi, ku ba nyuɔ̈th kanithai, ka nyïïr rɛc weckuɔn ku wär mɛthkuɔn ke kanithai kɔ̈k, ë töŋ kë thiëëk arëët. Ë cä looi ke lɛɛcduɔ̈n ë rɔt lɛc wël röt. Ë luɔi kë ke lɛc ben Nhialic de paannhial bï leec. Man thiöökë wɔ man cï guiir ke ku raan de bï ya yök, ë Nhialic abï ya dhuɔ̈k lɛc, ku na cï Nhialic leec, ke we lek ë leec aa lëu Nhialic, ë nɔm ë kakë, jɔ we yen athiɛɛi. Ke cuk cuk ëbɛ̈n ënë, ku kë cuk tïŋ, ku kë cä looi, aye luɔi Nhialic de paannhial cɔɔl, abï tɔ̈ kenë week. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Akɔɔr buk kɔɔc në Nhialic yic, wɔ ye kɔc ke Kakuma. Anɔŋ raan cï lueel nhial, aye këde këde looi, aye këde cɔl, kɔ̈k ke looi ke bï cï thiaak. Lakin ayï ya Nhialic ayic ka cï ke cɔɔl. Nhialic ayic kɔc kɔcke. Tɔ̈ ke cï Nhialic cɔɔl pïïr ë cï ka tɔ̈ ënë, ke Nhialic anyic këde. Acuk looi nyinden yic ke kɔc kuɔ liu, wän mat kuɔ liu, ku nyïrkec kuɔ liu, ayuku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic ye pïïr piɔ̈u, kë cuk looi ye, abï raan ëbɛ̈n abï dëër yï. Ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic ye pïïr piɔ̈u, bï raan ëbɛ̈n bï mat, bï ya ke këpiɛth yuku looi, yuku kuany jök, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wä lɔ në lɔ̈ŋic. Lɛ̈ŋku, ee lɛcku nuɔɔm ka gɛmku yen ye thaŋ Nhialic de paannhial ku piny. Yïn cuk lɛc në dïtdu, lecku në kääc apiɔ̈ndu. Lecku në ajuëër piɛth cït ke wën wɔɔk në gɔc agut cï thök në ye thaŋë. Lon piɛth cï Saint Peter looi yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, akun nɔm de thou. Yen ë jam lueel awundu David thok, bï ya piɔ̈ɔ̈c ke ka cït ka ke Nhialic pïïr, ka cïn awuutku acä ke muk, acä ke gël wun wäär, Nhialic kɔc piɔ̈u bï luɔi piɛthdun bï looi. Yen alam Nhialic kɔc piɔ̈u riit juak keek, bï dɛ bï looi Nhialic. Në athiɛɛi ye tök kënë keek ku bï mat atɔ̈ cï man ë wël yäk paannhial wei Nhialic tök. Cɔk ye tök Nhialic kɔc piɔ̈u riit, mat keek bï aa raan tök. Wɔ lam Nhialic kɔc piɔ̈u riit, piny de South Sudan, ba kɔckuɔ, baŋ de akuma Nhialic kɔc piɔ̈u ba ke määr, bï aa tök yï kɔckuɔ looi, ku në kanithadu cï bɛ̈n. Wek cie rou Nhialic kɔc piɔ̈u riit, ke kë piɛth ë bɛ̈n nɔŋ yïn. Yen wɔ läŋ piathdu Nhialicda, nyaai rɛɛc cɔ ye wuɔ̈ɔ̈c kën wook, ku cɔ piath cɔ yïku Nhialic kɔc piɔ̈u goku tɔ̈ nuɔɔmdu yiic në kööl ciɛɛn. Wɔ läŋ në ye thaŋ buk dɛ piny wɔ cï thiäŋ na thiɛɛidu nhial. Na ka cuk ke looi ke dhial Nhialic kɔc piɔ̈u ku nɔŋ kë kërac ke nyaai, ku taak ɣɔ̈kku thïn Nhialic kɔc piɔ̈u ka ka thiɛɛi. Gut ka tɔ̈ në wɔ nïm tueŋ Nhialic kɔc piɔ̈u kärac tuɔɔr ke piny. Ku bɛ̈ɛ̈i kek ke piɛth Nhialicda, ke wɔ lɔ në käŋ riɛl ë jɔŋdïtdu, Nhialic kɔc piɔ̈u rɔ̈m cï rɔ̈m wac. Ku jäl wɔ cï thiäŋ na thiɛɛidu nhial, agut ɣɔn ben wɔ ke dem thïn, kɔc lɔ Kakuma 3, kɔc lɔ ɣɔn kɔ̈k, Nhialic kɔc piɔ̈u buk kɔ̈k lɔ yiëk ke tëk cï ɣɔn ken, ku yïn buk leec Nhialicda. Nyaai ke kërac ku yen wɔ ke këpiɛth wën buk leec cï bï në piɛŋ wɔ. Kan athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wär raan ëbɛ̈n nyic. Ee abï ya muk piɛth wo nïm nyïny de Nhialic ku nhiëërde, nyïny de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydït ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ në week, ku abï ya ciɛŋ kën week në luɔt. Lakë de dɔ̈ɔ̈r, yak nhiɛɛr ku yak Bɛ̈nydït luɔi.